Hake osakango kesam MP Reboti Tiprasa press meet klayei Bubagra songni bagei hamya samani norok amo kebangma kok tumani bisingtei social media ni bisingtei nukana. Hake kebangma Bubagra ni je demand je Tiprasa rongni je demand khaimani greater Tipraland demand khlaimani Tiprasa accord khlaimani amorongno tui bo kok khurchawi saka. Hake amo ajago point nga kai Bubagra song usakango Ostobal mato rally khalimani one notice nei amono tui borok bangma hamya kok saka ajaga o Bubagra song tumani bage o demand no amte hai je notice thancha hani samani tabung ha ke tamani bage notice thancha hani sana nang hai ro khni borok o jaga o Bubagra no kok saka hamya saka je democracy ni o jaga o Bubagra edisio habriya edisio edisimi gusni ni denga ro khni samani amorong no tui bok khurchaka thancha hani himani biko thancha hani Bubagra no bo kok saka tai tebu kabangma dal bidal Bubagra no bo amte heke majra bere press meet khaleke borok kok salaikya hake Bubagra anke bono kiriya mani akok rong no bo khurchawi saka jagabo tai greater Tipraland nong no bo sanmani kabangma Tiprasa rong ni demand sanmani amono je dal bidal sanmani amorong no tui biko hai ulta pulta rokhnei Bubagra no saka haike o jagabo tabu kok ka haisi je borok se Hapang borok se sorkar tui tongo hake borok se saimana nangmle hake bongni je kuju sakao tongne amorong se borok singna nango Bubagra no bo nang singi tam khanyane Bubagra tamoni bagi tabuk Tiprasa rong ni thancha bai ingya notice bo thancha nango ani samani reason amono bole je tabuk Hapang tui tongnai central tui tongnai je o bongni je sorkar je borok kogremani amo khlayani bage to tabuk Tiprasa rok simi thancha tongi ingliya chikon tete ingjago chungno chikon ni bage amoni bage borok kok khnaya notice thancha angna nango hni Bubagra khlayo age botamoni bage amo bongni je kuchuk sakani je borok tongnai rong khai singya Tiprasa ni ngai age Bubagra no sultaya jati koto hni hino je Agartala ni malik jengse Tiprasa hni mane amno se jati koto hni sai tongo amra bangali saprung ha borok kunfan jingjaya amra bangali rok ba aguli ni malik sabo bangali hini like borok bo ajaga wa amte ke rally khalekya age aprung ha borok tamni bagi chup tabuk Tiprasa Bubagra saprung ha tamni bagi o jaga kheu kai Tiprasa kiching Tiprasa no bo amte ke kebengi tongna nang age borda thancha nai na Bubagra chini Tiprasa je Bubagra no saput khai tongnai borok da thancha nai araba serai ke nukjagi tongle taise ultaya Bubagra no borok thancha nayo hunpano tumani bage biko o jaga ga thancha hai ira hini sai tongo are norok Tiprasa ni bage mungsa se kok saya amde heke Tiprasa ni birodi si norok te je o demand nok khaimani amrong no Bubagra no se kok sungi tongo je a kok renai je nongni bufa ni je hunjangnai a kok renai amrong se norok singyewi Bubagra no se ultaya norok amte heke sungi tongo ga ba chabo jago thancha nainaya amba serai ke sijaka jago sanas nangle amle haike mo ani simi kogya kabangma Tiprasa rongna amte haike kok sungi tongo haike amte haike je kok samani XMP Reboti Triprani je amte haike press meet no nugui agini TSF ni former GS Sunil Debroma bo omono chajagya ngai bo bini Facebook account no post khlaikya je nongni se government ungjak ngakai je norok bhaike Bubagra na amte ka kok sungi tong ake norok ni je ayang kuchuk sakao tong nai borok si kabangma Tiprasa rong ni je demand no na ni gosika kai Tiprasa accord kabangma dal bidal je demand tong mani Bubagra ni je demand tong mani Tiprasa rong ni je demand tong mani amno gosika kai borok no se singna nangble nang bhaike Bubagra na bo sing nei bo amte ke push khlaikya hake tai norok bongni bodol no Hyderabad to Bubagra ni je advanced string program khlainani hini je tongmani amno bo problem khlainani bage chai tongmani nukhna hake amta hake no Tiprasa rok tabuk khlaijagi tongo bongni je ojama to amoto Tiprasa hake Bubagra no am samung to khlairen chesta khlai tongo tai kabangma chini Tiprasa baksa buksu bongni tola thangnai ro Bubagra na amte hake je hamya kok sawi tongo Tiprasa ni phamkhlaini bage samung khlaina naya Tiprasa ni kok sa kaino communal hini hinjago jati koto hini hinjago borok to dofani bage Tiprasa ni bage kok saya no to saya hake je kok sananyo borok amte hake chup khlainani bage amte hai klai tongo haisi nijini dofani bage kok samase nijini dofani borong no buni bai kisemisa manei ama amte heke hamya sawi jati goto hni sai tongnai chin nijini borok rong no hake amsuk se borok jotoni bagi no thanchaka kok sawo hni hinga kai tomani bage Bubagra no ajaga osto bolo amte heke program khlairi jagya pilawo ulose
Tiprasa rokni kwbangma kok salai ah jaga ante haike program khlairi jago Tripura University o bono Bubagra no je invite khlaijakmani tamoni bagi bo thangnani hini khanawe ah jaga program cancel khlaijaknani na kwbangma illegal Bangladeshi Tripura hapai tongfaimani o je Bubagra na hamya kok sanai rok borok tamoni bagi amono hngaka kok sayangna nang Tiprasa ni wngwi haike amte haike je sanai nyong ga sawi tongo kwbangma ayangnani borok rok phaiye oro duplicate document khlaiye voter list ID slamwi vote dei tongo Tiprasa rok no kai borok hamya sawo chini borok no hngka kai bong borok no kai konfan saya Tiprasa rok amsa develop yang tongmani kering tongmani amono ti ke borok develop khainani bagi kok da sa Tiprasa ni kok borok je Roman script sanai tonglaimani amono ti borok kok thaisa da sa haga Tiprasa no develop khainani bagi Tiprasa thansa notice thansa hngka borok jolijak sinai tungphlajak sinai amte haikeno je bongni je Tiprasa ni hinui amte kisa misar woi je Tiprasa ni kising Tiprasa hamya sanan bagi rijak borok amte haike sari sinai Tiprasa rok no Bubagra no hamya sari sinai haike amono tui nor tam sanamo chu comment ni bisinti ki shahar mano haike video no sajak like redi channel no subscribe khai di kam tongbai di thanja tongbai di hambai khulumka।